Тани со ӵапак со инты, кытын пичи дырысен ини вордӥсько кличкаос, кушем нимъёс, исаськонъёс, кызьы тӥ валады ни луоз, со школа. Ӵапак ми али татчы мынӥськом. Монэ но пичи дыръя ку малы кызьы но исало вал. Пӧртэм нимъёс тыро вал, кылсярысь, тани шуом, веранда, вертолёт. Ну, чик но верандалы но, вертолётлы но уг ишиськы кадь. Но малы ке шуоно, мынам нимы Вероника, соин озьы монэ шуо вал дыр. Эшшо мынам нимы вал Верки-Эрки. А эшшо мон но яратӥсько вал кушем нимъёс тырыны. Отын мынам вал школаын дышетскись эше Ромашка. Ромашка, привет! Ну, али учком, школаын но али нимъёссы вань-а, ӧвӧл-а кушем нимъёссы, исасько-а соос. Ойдолэ пыроме. Ӟечбуресь, пияшъёс. Тодӥськоды-а кличкаос? А? Валаськоды-а удмурт кылэз? Не понимаете по-удмуртски, да? А клички даёте друг другу? Да. Как, например? Как даёте клички? У тебя какая кличка? Какая кличка у тебя? Орк. Орк? Почему орк? У них спросите. Почему ты их орк называете? Это вот они нас так называют, вот они. Они орк называют. А ещё какие имена? Вон он водолаз. Кто водолаз? Водолаз? Водолаз, что ли? А ещё какие имена даёте, клички друг другу? Гоблин. Гоблин? Гоблин. Гоблин? Да. Почему гоблин? Не знаю. А ещё как? Тебя как зовут? Тролль. Тролль. Тролль? Ты на тролля похож, что ли? «Властелин колец» любишь, что ли? «Властелин колец»? Колец, да. А, смотрите «Властелин колец», да? Та Ува ёросысь Узей-Тукля школаысь пиналъёс. Тодомы, кызьы татын нимало ог-огзэс. Тани нырысетӥ классын дышетскисьёс. Угось тужгес но покчи вакытэ нимъёс бордэ лякиськыло. Но маке но юанъёслы шыпыт уло, яке кепырало гинэ. Ну, нырысетӥ классын соос уггес ог-огзэсты кличка уг поныло озьы. Бадӟым классъёсын трос кылӥське. Тани Сашаез Тугаевез Тугай кин гинэ шуо. Тӥ кызьы учкиськоды озьы тани нимъёсты? Ну, мон уг яратӥськы, куке исасько пиналъёс. Нимъёссы соослэн вань, фамилиясы. Но пиналлы яра ке, кельше ке, мед вералозы. Тодматском бадӟым классын дышетскись пиналъёсын. Кызьы тонэ шуо? Рыжий, рыжий конопатый шуо? Монэ шуо вал. Кызьы шуо вал? Тӥни солэн, как сказать, спросите. Кого спросить? Кызьы шуо вал? Кызьы исаськиськод? Михалыч со шуиськом. Малы Михалыч шуиськоды? Ма Михайлович со. Со Карась дыр. Карась? Карась шуиськом. Малы уд вераськы, Карась шуса тонэ шуо? Малы Карась шуо тонэ? Тынад кызьы нимыд? Коля. А? Коля. Коля. Тонэ исало вал дыр, коли-моли, тык-моли, капка азяд потали. Ӧз. А кызьы исало вал? Никызьы но. А нимъёс тырыны яратӥськод-а, исаськиськод-а, мукетъёслы кушем нимъёс, кличкаос тыриськод-а? О. Кызьы, вера. Одноклассниклы сётӥм кличка Башка. Мон пичи вал, ну, меня называли Спичка. Спичка? Потому что тон пичи вал, о. Уг. А малы Спичка шуо вал меда? Худая. А, худая? Соин Спичка кадь, о. Ай, валамон. Юля шуисько Жираф. Жираф? А малы Жираф шуиськоды? Высокая. А. Татын нимъёссы вань лэся: я Жираф, я Спичка. Умой луысал удмурт исаськонъёссы луысалзы ке. Кылсярысь, горд йырсиё пиналзэс мон нимасал Горд шунды. Ой, кылӥз ке, вожез потоз оло. Мон ачим угось туж нимъёс тырыны яратӥсько. Нош дышетӥсьёслэсь кушем нимъёссэс ӧз вералэ пиналъёс. Возьдаськизы гинэ. Асьсэос дышетӥсьёс мылкыдзэс усьтӥзы. Ӧз ватэ кушем нимъёссэс. Мон тодӥсько, монэ Петровна шуо. Дышетӥсьёс монэ Петровна шуо, собере дышетӥсьёслэсь кылыса, мар-а, Петровна шуо пиналъёс но. Куддыръя даже одӥг пол, кык пол кылӥм, Петыр но шуэм сразу. А кызьы сыре озьы вот кылӥськоды ке, мар кариськоды, тышкаськиськоды-а яке? Петровна шуо ке, нокыӵе ик уг поты, Петровна ке Петровна, папалэн нимыз Петыр вал бере. А Петыр ке, со йырзы кур луо ку, наверно, озьы шуо, Петыр. Валамон, та школаын нимъёс тыро атай нимъя. Нош зэмзэ ке, кличкаос вордӥсько я вылтуссыя, йырси буёлъя, выросъя, сямъя. Тыре кушем нимъёс, малпалэ кличкаос, вождэс гинэ эн вайы, угось соос улонмес яркытгес каро.